Ekebungo ekemo gioka. Gioka. Kwana bono. Mokumia naki gese agocha. Chibu karibu, mogambi tiyo karibu, chibu welcome. Ekebugu tosabe. Rusia gosi. Rusia tiga goseka abakungu. Tata Nyasae Omoika Omochenu, nasabire gocha asore chobe Omwana o Nyasae. Otaya yachire bw'engencho egiaso, Matamu ore iga iga oyo seito, namobekire gocha asare, asome ase ababoraka egiaso. Ebuku ngochia gokwana, nkwane kemoika, Chibu bare inchera, naribore enchera, na simba, Tata Nyasae amagena ase omotoori oito. Igo ere tabu Saburi eyemo ekebungo ekemo, Saburi eyemo yoka, eyemo, morani oyomo atenene. Saburi eyemo ekebungo ekemo, Aye omokungu oyo, omosacha ochiire, esete eye yachiire, omochie oyo oronge ase erieta ria Yeso. Ebuku egoteeba, Omosacha gachiire, eng'ombe ebeere iga iga, abana bariere amabere, omwana ore esukuru aribe amasomi ase erieta ria Yeso. Mbuya more, baria baruete Nairobi, Nyasae abaseseni. Tiga tosabe. Inche na mondimeri kende nkeiyo. Imoka tosabe. Eh, eh, mbari koimoka saba baikaranse. Tiga tosabe. Tokume amaiso. Tata Nyasae Omoika Omochenu, nasabire gocha asore chobe Omwana o Nyasae. Ebuku eye nakwana Omonene, Tata ababuraka nabago chitakana nechiago, aba baruete Nairobi, aba baruete isiko mbari mbari, ee Yeso, abageni bagocha iga iga Omonene, etaya yachire. Nyasae omochie oyo obioke, na Tata omwabo omonene, namobekire gocha asare Omonene, chikure chire notu mbamana ase erieta ria Yeso. Abasacha bare iga, abakungu bara basikwe omokungu oyo, etaya yachire. Nyasae! Ning'o orankonye? Nasabire omosomba Aliba, na Simba Arati, nababekire gocha asare. Omokuani ogokwana rituko ria rero, aba barure Nairobi, aba barure Eldoret, ee Yeso, kora ogwancha kwao, ababoraka nabago chintakana nechiago. Twarara namatanga, baboraka mbanye kogotera, baria babwate chisuti nababekire gocha esibare. Nyasae, Tata Nyasae amang'ana aserete omotoori oito. Genda bono oikaranse, genda oikaranse. Genda oikaranse bono. Ikaransa bwango. Basi, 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 basi. Tumshukuru Mungu maana na yeye ametoseka kwamba amehubiri na kuombea watu. Tunashukuru Mungu sana. Get the point. Take a step forward.